пани хӑватпа килентӗр, савӑнтӑр чӗре, таптӑр сиплӗ ҫӑлкуҫ евӗр уҫҫӑн ӗмӗрех. Аван-и хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем! Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере тепре ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Хаклӑ та юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, хуньӑма, тетене, хӑтана Патӑрьел районӗнчи Красномайск ялӗнче пурӑнакан Николай Максимович Сироткина 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр. Николай Максимович Красномайск ялӗнче ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Шкултан вӗренсе тухсан Канаш хулинче водителе тракториста вӗреннӗ. Салтакран таврӑнсан ял хӗрӗпе ҫемье ҫавӑрса тӑватӑ ача пӑхса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ аттепе анне иккӗшӗ те тивӗҫлӗ канура, ӗҫ ветеранӗсем. Хисеплӗ канура пулсан та ахаль лармаҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, ҫулла пахчара ҫӳреҫҫӗ. Эпир Николай Максимовича малашнехи пурнӑҫра та хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, пархатарлӑ кун-ҫул, ҫутӑ раска сунатпӑр. Тавтапуҫ сана пире яланах пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн. Ҫӗр ҫинче мӗн лайӑххи пурте сан валли пултӑр. Тата нумай ҫул пирӗншӗн тӗрев пулса пурӑн. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫу уйӑхӗнче Арсений мӑнукӗн ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та ырлӑх-сывлӑх телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, тӑхлачисем, йӑмӑкӗсем, ҫемйисем те. Иртеҫ кунсем, иртеҫ ҫулсем, сан пит ҫинче кун-ҫул утти. Тавах аттем, тавах аннем, эсир тӑван кӗтес ҫути. Тавах аттем, тавах аннем, эсир тӑван кӗтес ҫути. Сире савса асра тытсан киле килме тупатпӑр ҫул. Чунра хӗвел сире курсан сиртен хакли никам та ҫук. Чунра хӗвел сире курсан сиртен хакли никам та ҫук. Сӗтел тавра пӗрле ларсан сӑмах юхать чун савӑнать. Ачи-пачи хисеп тусан атте-аннен куҫҫуль тухать. Ачи-пачи хисеп тусан атте-аннен куҫҫуль тухать. Ӗҫчен сӑпай пулма ялан пире вӗрентнӗ ҫак килте. Манас ҫуках сире нихҫан тӑван атте, тӑван анне. Манас ҫуках сире нихҫан тӑван атте, тӑван анне. Дорогую, любимую, родную маму, бабулю, проживающую в городе Канаш, Розу Васильевну Федорову поздравляем с 70-летним юбилеем. Родилась она 22 мая 1952 года в деревне Юманзара Канашского района. Вырастила двух замечательных дочерей. Жаль, отец трагически погиб и не смог принять участие в воспитании дочерей. Но жизнь продолжается. Наша мама очень сильная, заботливая, трудолюбивая, энергичная. За хорошую работу имеет множество благодарственных писем и почетных грамот. Мы тобой гордимся. Благодарим тебя за твою любовь, доброту и заботу. Очень все любим и говорим огромное спасибо. Дорогая, милая, любимая, родная наша мама. От всей души и любящих сердец поздравляем с твоим 70-летним юбилеем. Ты достигла замечательного возраста мудрости, богатого опыта, заслуженного уважения. Искренне тебе желаем бодрого настроения, самого крепкого стабильного здоровья, долголетия, неутомимых сил, оптимизма, жизнелюбия. Пусть улыбка не сходит с лица. С поздравлением дочери Надежда, Любовь и внуки Николай, Катюша, Анюта и зять Руслан. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан, Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран, Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран, Юрлать ӑвсар кайӑкла паян. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Пур ырӑ тӑванӗ васкаса Акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран. Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса Ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван. Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун, Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Хисепе тивӗҫлӗ. Вӑй-хал шеллемесӗр халӑх ӗҫӗнче нумай ҫул ӗҫлесе чылай хура-шур курнӑ пулсан та кӑмӑл-сипете упранӑ ҫынсене тепӗр хут саламлатпӑр. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас тетӗр пулсан сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре вуннӑ 70 номерпе шӑнкӑравласа саламлӑ ҫырусем ҫитерме пултаратӑр. Тепӗр кӑларӑмӗччен сывпуллашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.